Halo guys, kita bertemu lagi dalam channel Hollywood guys. Terima kasih karena kamu sudah klik video ini. Dan yang belum subscribe, tolonglah kasih subscribe dulu untuk supaya kita menyokong kita punya channel adalah Hollywood guys nih kan. Oke. Seperti biasa dalam segmen kali ini kita akan review satu lagi produk daripada Lenny, yaitu Mini Stack B Lion. Inilah nih rupa bentuk dia. Jadi mau tahu lebih lanjut tentang ini ikuti kami sampai habis video ini. Oke guys, seperti mana yang kita tahu, kita di sini, kita di depan kita nih, kita ada Mini Stack B Lion lah. Oke, kalau kita tengok dia punya rupa bentuk nih, benda nih memang betul-betul kecil, lebih kurang satu jengkal lebih lah, kita tahu satu jengkal lebih lah, kecil saja nih ada beberapa kebaikan lah tentang ini amplifier. Kenapa hari ini kita mau review tentang ini sebab ini betul-betul powerful. Oke, dia punya quality sound semua, quality material keras nih, jangan main-main, kecil-kecil demi tapi cili padi keras. Oke, untuk ini dia sangat-sangat portable, senang kamu bawa pergi mana-mana. Kamu praktis di dalam bilik saja kah, atau kamu bawa pergi office, jalan-jalan, kamu naik di kapal terbang, di kapal terbang pun kalau kamu main gitar boleh, tidak masalah. Dia untuk ini kamu boleh dua pilihan lah untuk power input dia, yaitu satu kita boleh pakai adapter, dan satu lagi kita boleh pakai baterai lah. Sini dalam ini ada 6 biji lah double A baterai dia. Oke, kita boleh bawa pergi mana-mana saja lah, jadi tidak risau tentang ada karan, ada elektrik di mana kita berada. Mungkin kita mau pergi basking, mungkin boleh juga pakai ini, tapi mau pakai banyak baterai lah kan kalau basking. Oke, alright. Di sini dia punya kotak lah, jadi kita akan berkenalan sedikit tentang ini Untuk ini oke, menurut dia punya kotak di sini. Untuk ini lah, tap style delay dia bilang, dia ada tap style delay di sinilah. So dia punya delay style ialah yang berbentuk tap punya delay lah. Oke, macam yang dia cakap tadi, battery di sini, battery powered dia bilang, dia boleh pakai battery untuk kasih hidup dia. Untuk ini juga dia ada twin channels. Oke, ada 2 channels twin dia bilang boleh. Oke, dia ada Lenny Smart Interface di dalam sini, Lenny Smart Interface. LSI itu just untuk Lenny Smart Interface. Oke, portable, senang mau bawa-bawa. Oke, kalau kita tengok dia punya kotak di sini, dia ada bentuk kapal terbang. Kau boleh bawa di kapal terbang lagi main. Jangan main di kapal terbang lah, nanti kau akan halau. Oke, dan ini ialah stereo lah. So dia ada dua biji speaker mungkin di dalamnya, sebab dia bilang stereo. Oke, dengan 4x3 driver dia punya speaker, 4 inci lah speaker dia. Dengan adapter yang dia bagi itu, dia pakai yang 3 mata punya lah, jadi tidak risau tentang ini. Sama LSI cable include, so dia punya kabel untuk yang masuk di dalam interface dia ini, dia ada include lah 1 kali. Oke, ini dia Lenny Mini Stack B ulang Mini Stack B Lion dia ulang dia punya ini. Oke, untuk yang ini juga kebagusan dia ada Bluetooth. Dia ada Bluetooth guys, ini ada Bluetooth. Oke, dia ada Bluetooth, jadi kalau kamu ada backing track, kamu boleh terus direct dengan kamu punya telepon, connect dengan ini amplifier, jadi kamu boleh main dengan dia punya lagu, kamu punya backing track di dalam ini, dengan dia punya sound di dalam ini. Jadi apalagi, jangan kamu kasih lama, kamu boleh dapatkan amplifier ini di Hollywood Music House. Kami ada jual harga yang sangat berpatutan. Mau runding harga boleh datang saja pergi Hollywood Music, kita boleh atur harga. Lepas itu kita boleh try juga dengar dia sound macam mana, dia punya quality sound bagus atau tidak, boleh rasa pengalamannya sendiri. Dan sebentar lagi kita akan buat dia punya sound test, kita akan demo dia punya sound. Jadi jangan kemana-mana guys, ikuti video ini sampai habis.